Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz kültür taş modelleri. Bu modellerden bizde de bulabilirsiniz. Açıklama kısmında telefon numaramızı belirteceğiz. Oradan bize ulaşabilirsiniz. Metrekare fiyatı çok uygun. Türkiye'nin her yerine kargo ile teslim. Şimdi şöyle tek tek numunelerimizi gösterelim. Efendim? Evet abi. Hazır abi. Evet abi. Abi biz saat 5.30'a kadar gelirsen yükleriz. Tamam. Evet arkadaşlar, açıklama kısmında telefon numaramızı vereceğiz. Oradan bize ulaşabilirsiniz. Türkiye'nin her yerine kargomuz mevcut. Fiyatımız gayet çok uygun. Çünkü fabrikadan direkt çıkış olacak size. Ve artı bayilik isteyen arkadaşlarımız olursa Miram abi. bayilik isteyen olan arkadaşlarımıza da yardımcı olabiliriz. Mira. Şöyle tek tek alıyorum. Beğendiğiniz olursa fotoğrafını çekip WhatsApp'tan bize atabilirsiniz. Her konuda yardımcı olabiliriz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Beğenmeyi unutmayalım. Kanalımıza da abone değilseniz lütfen abone olalım.
Görüşmek üzere. Teşekkürler.